Awle, thau kisa in ah na lung khong a kimai hiam? Kha kunkun in ah na om muan in ah thau kisa in ah kei mahmah bel na kici kha hiam? Tuni in ah nang a ding liauliau in ah hih teng ah mipil misiamte in company te in ah gawn nading zatui hong bawl uh hi. Hih zatuite a nete pen kha khat sung bekin zong kg 5 bang kiam man hi ci mawk ahi ve maw? Tua ahih manin ah na hihna pen na lungkim lo a mawk om kei in. Na thau nop leh thau za om hi. Na gawn nop leh gawnna om hi. Na vom leh na ngo nading om hi. Leitungah na khempeuh om cih ding hi lel hi. Sum a om nak leh om hi phial mai hi. Tua ahih mah bangin ah lungkhamin kha kunkun nawn peuhmah kei in. Hih zatuite na deih leh kei kiang panin ah kivaikhak thei hi. Ahi zongin ah SHPL company tunga lak ding ahih manin ah company ah na lut leh khat na lei ciangin khat a free in ngah ding na hih manin ah company ah na lut nop leh ken hong lutsak thei hing.